Ухуклин округка бастакы смарт библиотека Джокуской гарлына. Аныгы библиотека Ларионов атынан улуса 12 А адрыгыгар 200-300 микрорайон олақсуйда. Тургутта режим бүгінгіттен саңаланна, библиотекаға спектакльдері турорар культура кейнін арияқтыра, музыкаға омук тылын юретеге жарықтар ытылдықтыра. Оғылырғы сурналистыка онна блогердар күрхоқтыра. Үлеліяға нөтенге аныгы технологияны юреттер лаборатория бар болуға. Енекетен, төттен тақсы тұхынчы еннақ библиотека жетігер тоқтылы соқ юрақтайығыни онна аныгы үйе юреттерін сайындарарға тұғыланар бар условиялық тұнуға. Онтан кенегені оларсы, кантага соқ радиочастотны идентификация көмөтінен барар. Ағатшы билетін чиптен анал терминалының үйе кенегені оларсыр төнінлерер күліқтақ. Олыбыра мен кенегені ұлыным, ағатшы келі кенегені ұлына құмпы манына ұрабын. Оның читалескі билетінің ұрын көбейірмен үрдігер, бұл ады мен бой кенегені ұжы елдім де. Бебет екаптар үлелерін чәпчетіға.